Bagaimana Rasulullah sekarang di kubur melihat umatnya kayak ini? Sedihkah Rasulullah? Gembira kah? Itu aja. Upah baupah sekarang. Kadada lagi baakur lebih dahulu upahnya. Sewa basewa kada lagi baakur badahulu. Misalnya aja, dari Banjar ke Martapura, berapa babuat di mobil? Baakur dulu, aku handak ke Martapura, berapa ongkosnya? Sekian. Masalah bayarnya terserah kena kalau ini lah. Tapi kita sudah tahu tarifnya. Ini baru kada tahu tarifnya. Pura, pura, pura. Artinya Martapura. Babuat sampai ke Martapura, sampai. Inahun sabaraha? Sekian ja, hanyar bayar. Selama di motor itu mulai dibaca semua dosa terus. Kenapa? Karena supirnya jahil, nang babuat bungul. Urang badahulu baakur, tahu dulu. Pakaian banyak sekarang, kalau kita masuk ke toko kain, melihat kain ini baulah berapa, sekian, ulahakan seestel. Hari apa tuh untung? Sabtu, insya Allah. Untung ba insya Allah. Datang hari Sabtu selesai, ya kan? Tahu sudah waktu tadi. Waktu tadi berapa ini ya, seestel sekian. Tahu kalau harganya. Tahu kalau harganya sudah. Hari Sabtu datang, unjuk duit, ambil barang. Pabila baakad. Baakadnya pabila? Kadada baakad. Banyak sekarang nang memesan pakaian bungul, nang maulahakan pakaian jahil. Ilmu udah diangkat, jahil nang manguasai alam. Maka setiap urang nang baibadah memakai pakaian yang harganya 100 dirham, sedirham yang haram, selama dia memakai pakaian itu ibadahnya tidak ada pahala. Apalagi sebukuan haram dengan sebab tidak memakai akad jual belinya. Agama menyuruh sampai hari Sabtu tadi, nah, aku tukar pakaian ini sekian, jual sekian, baru sah. Apalagi beberapa kode pakaian kada baakad-akad lalu dijual haram, dimakanakan ke bini ke anak haram, dibariakan lawan guru, gurunya menerima, sama bungulnya. Macam apa disampaiakan nang kaya ini, disarikinya nang menyampaiakan. Rusak sudah ini, banyak rusak sudah. Oleh sebab itu kembalilah, kembali. Kalau dulu guruku melajari, jangan limbah burung gonol kawin, limbah bisi modal bacari, jangan, ujar guruku, kacawali alim hanyar badagang, kacawali alim hanyar kawin. Sebab lamun burungnya gonol kawin, ilmunya kadada, kada tahu cara maurus bini. Bini aja kada kawa taurus, apalagi nang halus, anak. Gara-gara jahil. Jangan badagang kalau bisi modal, kacawali alim dulu. Karena apabila kada alim, menggunakan modal ini kada bisa halal, pasti jalannya kalingkong, kalingkong. Asal dapat ujungan walaupun haram. Al-ilmu imamul amal, wal amal tabi'uhu. Ini sudah jahil menguasai udah. Rumah tangga kita udah dikuasai jahil. Karena jahil di rumah tangga, terjadilah perkelahian di rumah tangga. Coba. Nang ading hiri kepada kakaknya. Kenapa? Karena adingnya jahil. Nang kakak dihiri manyariki lawan ading nang mahiri karena kakaknya jahil. Ini terjadi sudah di rumah tangga ini. Gara-gara kada tahu dihiri, bakalahi di rumah tangga lawan dangsanak. Dangsanak saparut, kanapa bahahirian? Karena ya, samestinya kada kaitu pang lawan dangsanak. Wa Allah memberi kelebihan lawan dangsanak tu. Alhamdulillah, aku senang Allah memberi dangsanak. Nang kaitu. Inang dibari kelebihan pulang. Alhamdulillah, aku diberikan kelebihan. Ding, nah aku memberi sedikit pulang. Rami rumah tangga asal berilmu, tapi ilmu sudah diambil di rumah tangga. Nang alim di rumah tangga sudah diambil Allah, tatinggal turunannya nang bungul. Itulah terjadi macam-macam. Maka patut bagi mukmin muktakid bahwasanya ia banyak takutnya kepada Tuhannya yang amat kuasa. Ya kada? Hati-hati. Kalau sumbahyang, jangan ria. Hati-hati. Unda sanggup mambulikakan sumbahyang nyawa mahamputakan ka muha. Sumbahyang nang karena mintuha. Jadi orang baibadat itu ikhlas karena inya tahu Tuhan kuasa. Inya berhati-hati. Urang dagang kada wani lagi baculas-culas, mangurangi takaran, timbangan, ukuran, dan sebagainya. Si bini kada wani kada taat lawan laki karena Tuhan kuasa. Si laki kada wani membiarkan bininya sakahandak, musti bujur-bujur maurus lawan bininya karena tahu Tuhan kuasa. Takutannya lawan Tuhan. Bagus lagu rumah tangga, si lakinya tak maurus bini, si bininya taat lawan laki karena sudah ada di hati, mulai balig berakal, qadirun. Amalannya jangan wani. Kaya ini jar Tuhan, laksanakan. Jangan, kada wani mamaraki. Mulai balig berakal. Binian, lakian sama. Nah, ikam tahu kenapa zaman sekarang serba rusak? Karena ilmu makrifat sudah kada tapi diperhatikan lagi. Jelas kada? Jawabannya tepat. Tepat jawabannya. Nang dikaji urang wahini ilmunya bukan makrifat lagi. Ada jua nang disambat makrifat, tapi ilmunya ilmu sebuku. Kada sedikit ini nang mangodimakan Nur Muhammad, nang maakui diri adalah unda ini Rasulullah, nang maakui unda ini adalah Allah. Ada lagi maakui Allah itu zat, unda ini sifatnya. Ilmu-ilmu nang sabuku-sabuku tu banyak banar wahini timbul. Maka lamun dipadahakan pian sasat, git nyawa itu kulitnya, git unda isi. Lamunnya dikerubuti, dilawan sidin itu dihujah, tatawa aja sidin. Jawaban terakhir, walau dalam neraka unda tetap sertanya jua. Daripada karasnya urang ilmu nang sudah sasat itu. Dalam neraka kalau unda jar, tetap beserta inya jua. Wa huwa ma'akum aina ma. Hakonnya urang beserta Allah dalam surga. Kenapa jadi hakon dalam neraka? Di dunia aja nih, biar serta Tuhan jua, tapi lapar, baik kanyang. Jauh bedanya. Daripada karasnya. Siku nih kada mau lagi basah, artinya kada sumbahyang. Ujar urang bahari, dibabasahi siku. Artinya baudu jua. Hiyar mun masih manyambah lagi jar tadua. Mun masih manyambah tadua. Tapi munnya lapar, ada ka nasi saja. Mencari jua. Banyak banar nang dikhawatirkan muridnya ini pajabat. Lamun pajabat jadi muridnya, kita handak mambasmi kada kawa, sebab muridnya bisi pesta. Ngalih maurus. Lamun muridnya ni urang nang mencari iwak, nalayan, nyaman aja dipakai. Paling kada dibarinya iwak. Tapi kalau sudah nang babintang-bintang itu muridnya, kita kada wani managur. Kacawali nang managur ini di atas dari presiden. Penasihat presiden atawa kepala keamanan se-Asia. Itu nang managur, oh, jago. Itu seakan-akan bebas bicara. Nang lain jangan bari nuruti. Kalau pina datang dengan motor hijau, kami badahulu. Kalau bujur jago, jago melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Ini kada, jago maambil duit urang, lain urusannya. Nih kemungkaran nang hibak nih di dunia, mun bujur-bujur jago, ayo maju. Mahancurnya. Ini kada, menuntut ilmu, ilmu pahlawan, tapi digunakan bukan, urang menggunakan pahlawan gasan meletakakan keadilan, kebenaran. Ini kada. Nang dolim-dolim menyeraput. Ayo, nang pahlawan-pahlawan keluar melawan itu. Ini kada jua. Tasalah menggunakannya, salah. Ya, mudah-mudahan dosa kita nang bertambah banyak tiap hari ini, Allah menguasai mengampuninya. Kalau tidak, fabatnul ardi khairun laka min dhahriha. Lebih baik kita memilih tanah kuburan daripada hidup di atasnya. Kalau kada jua, lebih baik mati daripada hidup. Dan lagi, selain dari takut, besar pengharapannya kepada Tuhan dengan memberi segala nikmat dan kebajikan kepadanya. Jadi, amalan qadirun takutan lawan Tuhan dan mengharap akan Tuhan. Paham kan? Takutan dapat bala, mengharap dapat kesenangan. Itu untuk kesempurnaan ma'rifat qadirun. Kada gampang lah. Gara-gara yakin Tuhan qadirun, takutan lawan Tuhan dan mengharap akan Tuhan. Maksudnya takutan balanya, mengharap akan kenyamanan daripadanya. Itu isinya. Takutan banar kalau pina disiksa Tuhan. Maharap dibari Tuhan nikmat. Jadi ada takut, ada harap. Istilah urang dagang, baperhitungan. Istilah urang dagang, baperhitungan. Urang dagang kan baperhitungan. Takut rugi, maharap untung. Dengan jalan punya perhitungan. Kalau kada punya perhitungan, pasti rugi urang dagang. Kada bahitung lalu, pengeluaran lawan pemasukan kada ada perhitungan, rugi terus. Nang kaitu kita, sekarang umur kita sudah berapa? 63 atau 64. Awak kita nang 64 tu digunakan ilmu fak apa? Nahu, sorof, balaghah, mantik, usul fikih, bajajang. Nang sekarang sisa berapa? Kalau 70, berarti hanya 6 tahun lagi. Apakah 6 tahun ini masih kita maurusi nahu, sorof, balaghah itu, ataukah maurusi qalbin salim? Harus punya perhitungan. perhitungannya. Aku begaul dengan makhluk 64 tahun. Sekarang 6 tahun waktu. Apakah bagaul dengan makhluk atau sudah dilepas makhluk hanya kepada Allah aja 6 tahun ini? Harus punya perhitungan. Kitab nang dimutalahi apa? Apa kitab nang manyadarkan, apa kitab nang menyodorkan? Dihitung umur sekarang berapa sih? Sudah nang hilang berapa sisa? Tanpa perhitungan pasti rugi. Nah, jadi kesimpulannya, qadirun tadi takut dan harap. Untuk tercapai takut dan harap, bahasanya harus punya perhitungan. Contoh, hitunglah umur nang ada lagi lawan umur nang sudah. Kalau umur 70, sudah habis jatah. Ini cuma anugerah Tuhan aja lagi. Sebab Nabi menyatakan, umur umatku antara 60 70. Sekarang sudah 70, jadi tinggal lagi menekan tombol. Kalau tombol ditekan, jiun. Sedangkan 70 ini isinya ingganya daraba yadribu darban terus. Tidak ada masalah ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Tidak ada masalah. Apalagi kalau kita ingat, di akhir zaman banyak maut fuj'ah, mati mendadak, kada tahu umur lagi, mendadak matinya, kecelakaan, ya kan? Hah? Serangan jantung. Lamun kita ka situ, kada perlu nang 70 tahun lagi. Jangan-jangan serangan jantung. Sebab darah tekanannya tinggi. Baukur, batensi, kada wani. Mun unda batensi ja kena jadi pikiran nang dia. Nah, iya tak? Dagui rabah sapanjadi. Tuhan maulahakan tensi, inya kada manyukuri. Wala in kafartum inna adzabi, gara-gara kada dipariksa darah, matinya takajut. Karena wala in kafartum inna adzabi, kalau diperiksa darah, ya kan, kita sudah bisa mengira-ngira. Boleh jadi umurku, jantungku sedikit lagi parah. Bisa istighfar, bisa taubat. Ini kada mau diperiksa darah. Dah unda ja. Maka semestinya setahun sekali check up, ambil darah, periksa keseluruhan. Kolesterolnya, artinya lemak yang ada di dalam, itu bisa menyebabkan mati takajut jua. Mati takajut lawan mati nang rahatan nang baibadah nyaman daripada mati takajut rahatan guring. Apalagi makanannya kada babatas. Bisukan ketupat Kandangan. Tangah hari nasi samin, iwaknya kambing. Kupinya susu. Malam kena pulang wajik. Handak guring, hintalu ayam, madu. Hintalu ayam tiga buku. Madunya setengah botol. Macam apa ini? Jangan kapala di atas, kapala di tangah mau. Ayo. Apalagi kasihan lamun urang susah. Siang malam iwak nang dimakan ayam Turki. Uyah malulu nang dimakan. Iwak napa? Iwak paring. Cucuk aja lamun iwak paring terus-terusan dimakan, baluman maka umur 40 sudah darahnya 200 per 140. Maka lamun tabiasa iwak karing ikam, disurungi nang kada tapi bauyah, manangis tu pang. Maingui manangis, tapi kalu sudah malihat iwak karing, sumbahyang tatawa. Rahatan sumbahyang tu nah. Ujar nang bini, kenapa? Iwak karing ada, hom daripada hobi. Hobi. Katupat Kandangan tu pulang munnya pina ancahnya itu, pina encer kada handak nukar, jangan nukar situ lagi jar. Kurang enak. Mbah sudah nang pina nang babuku-buku nitu ancahnya, nah itu nang hebat jar. Kada tahu nang lamak-lamak nitu, awak memang lamak. Ujar Imam Syafi'i, "Ma ra'aitu saminan aflaha qat." Seumur hidup, urang nang lamak awaknya kada bisa bauntung. Napa artinya? Arti kada bauntung tu napa? Lamunnya mati mandadak, nang maangkat kabaratan. Lamun ditalii memasukkan ka kubur, talinya pagat. Ujar nang anak, kanapa abah ulun jadi gugur? Iwas kada bapingkut. Bila timbangan badan tu lah 80, tatawa imum. Kada tahu munnya mati nih, barapa nang maangkat kauyuhan. Mbah macam apa? Khairul umur ausatuha. Kalau tinggi badan 170, nang bagus banar 65 barat badan. Labih, kurangi makan dan minum. Ini tinggi badan semeter, baratnya 2 ton. Nang ujar urang bahari tiwadak dihantak. Maka khairul umur ausatuha. Aku 171 tingginya. Sekarang kada kawa lagi labih dari 64, 65 timbangan. Labih dari 65, kada kawa bahinak buntungnya. Nah, lah labih dari 65, kah, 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 tu pang. Karena ginjal dua-duanya sudah mati. Liver sudah mati. Paru-paru udah mati. Jadi tiga organ tubuhku nang mati sudah, kada berfungsi lagi. Bakamih 3 sendok, 2 sendok. Hifdzu nafsin, hifdzu nafsin. Apalagi orang cuci darah, darah. 3 hari sebelum dilaksanakan cuci, parutnya itu gonol. Karena cairan kamih sudah menumpuk di parut, naik ke dada. Rajin manggah. Dan batang pahanya bukan lamak, bangkak. Kena sampai cuci darah, ditimbang, berapa misalnya aku 67, sedangkan mestinya 64. Berapa cairan yang dibuang dengan mesin tadi? 3 kilo. Sehat kan lalu? Naik pulang seminggu kena 67. Kita senang melihat, nah, pipi kancang, burit kancang, saraba kancang. Kada tahu ini kena mati takajut. Mun dilihat, bah, bungas banar jar. Pina bulat muha sidin, pipi sidin kancang, kada tahu nang matinya takajut jar kalinya. Karena kabanyakan cairan di badan kada sesuai dengan keadaan nang kaluar. Tuhan maulahakan alatnya untuk maatur keseimbangan, kita kada manyukuri alat itu. Nah, itu. Lalu, "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid." Jadi kada salah Tuhan kada. Memang kita nang salah. Semoga Allah Ta'ala memberikan manfaatnya ilmu yang kita dengar, terutama masalah qadirun, artinya kita supaya takutan lawan Allah, kada mangarja nang dilarangnya dan mangarja suruhnya karena maharap. Urang nang takut manjauhi nang dilarang, urang nang maharap mangarja nang disuruh. Takwa kan ngarannya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. قال الإمام الغزالي رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وفي الخبر إن العبد ليوافى القيامة بحسنات أمثال الجبال لو خلصت له لدخل الجنة فيأتي وقد ظلم هذا وشتم هذا وضرب هذا فيقتص لهذا من حسناته ولهذا من حسناته حتى لا يبقى له حسنة فتقول الملائكة قد فنيت حسناته وبقي طالبون فيقول الله تعالى ألقوا عليه من سيئاتهم ثم صفوا له سحقا إلى النار. Dalam hadis disebutkan bahwasanya seorang hamba didatangkan pada hari kiamat membawa beberapa kebaikan. Contoh kebaikannya, iya banar gunung-gunung nang di dunia ini. Wah, imongnya hari kiamat membawa kebaikan saling banyakan. Imong kada? Senang hati. Sakalinya, jika tidak dikurangi kebaikan ini, niscaya ia menjadi surga, masuk surga. Tetapi sayang disayang, dia di dalam dunia pernah menyakiti orang, menyumpahi orang, memukul orang, mengupat orang, menipu orang. Di antaranya yang ditipunya istrinya sendiri, anaknya sendiri, dan lain-lainnya. Apa hasilnya? Maka dikisos baginya dari kebaikannya tadi. Maksudnya, diambil kebaikannya untuk orang-orang yang disakitinya waktu di dunia tadi. Diambil sudah, diambili kebaikan nang banyak. Habis kebaikannya, masih banyak lagi nang menuntut kebaikan. Kada cukup bayarannya. Bayaran kada cukup. Apalagi kita baibadat pangoler. Bagaul lawan manusia banyak banar. Maklum, kalau bagaul pasti banyak kesalahan. Baibadat pangoler, bagaul kada kawa ampih. Nang dibayarakan untuk urang kaya apa? Kada cukup. Harus ada perhitungan. Akhirnya malaikat mengatakan, "Ya Allah, udah habis kabaikannya, masih banyak lagi nang managih utang lawan inya." Maka ujar Tuhan, "Ambil kajahatan-kajahatan urang nang disakitinya, kumpulakan kepada kajahatan inya nang ada. Kamudian masukakan inya, hamputakan inya ka dalam." Menuntut ilmu agama dengan ikhlas. Dia menjadi pegawai yang besar pangkat di sisi Allah. Maka gajinya pertama halal, kedua banyak. Apabila terjadi di diri orang yang hidup menuntut ilmu, sebaliknya, rezekinya sedikit, maka jelaslah kesalahan dari dia sendiri. Boleh jadi ilmu yang dituntutnya bukan ilmu agama, ilmu dunia. Boleh jadi tidak ikhlas, walaupun ilmunya ilmu agama. Karena yang menjadi pegawai tinggi Allah Ta'ala sebagai penuntut ilmu itu, yang gajinya itu halal dan luar biasa banyaknya. Pertama, ilmu yang dituntutnya ilmu agama. Yang kedua, ikhlas menuntutnya. Semoga kita dan kaum muslimin diberi petunjuk Allah Ta'ala untuk mengisi hidup kita ini menuntut ilmu agama dengan ikhlas. Dengan demikian, kita termasuk pegawai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, kita di bawah Allah Ta'ala, bukan pegawai dunia, berarti kita di bawah orang zalim. Kalau atasan kita zalim, bagaimana kita bisa bergerak? Di situlah, kalau ilmu dunia pasti diatasi oleh orang zalim. Tapi kalau ilmu akhirat, orang zalim di atas. Apa, di bawah, dan orang penuntut ilmu itu di atas. Orang-orang yang zalim yang tunduk datang, bukan kita yang datang tunduk menjilat kepada mereka. Itulah perbedaan penjelasannya. Harap diperhatikan masing-masing diri kita di mana adanya. Kita harapkan generasi yang akan datang memperhatikan masalah warisan seluruh nabi-nabi, terutama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, wa innama warrathul ilma, faman akhadahu faqad akhadha bihuzzin wafir, atau kama qal. Nabi-nabi, termasuk Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, tidak meninggali kepada umatnya dan kulawarganya, anak cucunya, tidak ditinggali harta. Jadi, kalau kulawarga dan anak cucunya sudah miring menuntut harta, maka itu udah tidak termasuk waris Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi dan waris Nabi yang lain. Tapi kalau dia menuntut ilmu agama, dia masih ada hubungan dengan nabi-nabi, karena dia menuntut haknya, yaitu warisannya dari orang yang meninggalinya. Hanya saja nabi-nabi semuanya meninggali umatnya dan anak cucunya ilmu agama. Barang siapa mengambil ilmu agama, dia mendapat keuntungan yang luar biasa. Apakah umat Rasulullah ingin untung yang luar biasa? Tuntutlah ilmu agama, jadilah ulama. Tapi apabila ingin menjadi orang yang rugi, maka tinggalkanlah menuntut ilmu. Jadilah orang jahil, silahkan jadi orang yang jahil. Tidak bisa membaca huruf yang 28, maksudnya tiada fasih. Tidak tahu apa halal, apa haram, apa sah, apa batal. Tidak tahu apa arti ridha, syukur, dan sabar, dan sebagainya. Tidak tahu lagi ini jam berapa, ini malam apa, sudah menjadi orang jahil. Ini malam Jumat, ini jam 2, sulusul lailil akhir, udah beda. Orang yang alim dengan orang yang jahil beda. Orang yang alim, wa bil ashari hum yastaghfirun. Idza dhahaba sulusul lailil akhir, nada Nada subhanahu wa ta'ala biwasitati malakin sama'il ula. Ala hal min da'in fastajiba lah. Ala min mustaghfirin faaghfira lah. Ala kaza, ala kaza. Hatta yatlu'al fajar, au kama qal. Orang alim jam 2 malam bangun ibadah kepada Allah, mohon kepada Allah, sebab dia udah percaya Allah bersifat qiyamuhu binafsih. Innallaha laghaniyun 'anil 'alamin. Dia melaporkan hajatnya kepada yang diimaninya, yaitu Allah. Ud'uni astajib lakum. Dia meminta kepada Allah di waktu yang tepat, yaitu sulusul lail akhir. Dia minta ilmu yang manfaat, ilmu ladunni. Dia minta harta yang halal. Dia minta kawibawaan yang abadi kepada Allah setiap malam, apalagi malam Jumat yang disebutkan dari maghrib sampai subuh terbuka pintu langit untuk menerima doa-doa hamba-hambanya. Malam ini malam Jumat. Tapi kalau orang yang jahil, walau turunan-turunan Jibril andai kata, maka dia mensia-siakan waktu. Dia menjadi orang jahil, tidak mengisi waktunya dengan menuntut ilmu. Andai kata dia menjadi penuntut ilmu, udah lain ilmu yang dituntutnya. Ilmu untuk mencari pangkat di dunia, harta dunia, kemuliaan dunia, dan lain-lain. Atau ilmu agama udah dapat digunakannya untuk tabligh, mencari duit ke situ kemari, dan mencari burit ke situ kemari. Na'udzubillah min dzalik. Hai umat Rasulullah, sadarlah bagaimana Rasulullah sekarang dalam kubur melihat keadaan umatnya yang sekarang ini. Apakah Rasulullah gembira atau Rasulullah sedih? Rasakan masing-masing. Apa Rasulullah gembira melihat rumah tangga kita sekarang, atau Rasulullah menangis di kubur melihat rumah tangga kita sekarang? Rasakan, jadilah orang yang menggembirakan Rasulullah. Jangan menyakitkan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang menyakitkan Rasulullah, maka orang itu sama dengan menyakitkan Allah. Dia diberi cap kafir. Gembirakanlah Rasulullah. Bangun tengah malam, tuntut ilmu yang bermanfaat, ilmu agama, ikhlas karena Allah semata-mata. Harta, sekali lagi harta. Pertanyaannya di sisi Allah dua. Satu, dari mana kamu dapat? Dua, ke mana menggunakan? Berat urusan harta. Pertanyaannya dua, dari mana dapatnya, ke mana menggunakannya. Tapi kalau ilmu, diamalkan atau tidak, hanya satu pertanyaan. Umur, dipakai atau enggak, itu satu pertanyaan. Baik umur muda maupun umur tua. Tapi harta, dua pertanyaannya. Jadi kepada orang-orang yang hidup, berusaha siapkan jawabanmu, dari mana kamu dapat harta, ke mana kamu menggunakan. Siapkan jawaban sebelum ditanya orang. Sekarang banyak orang yang menuntut harta, modalnya riba, modalnya rentan, bunga, dan lain-lain. Kalau sudah rentan bunga dijadikan modal, semua keuntungannya haram. Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Hadis Rasulullah. Daging siapapun apabila makan yang haram, neraka yang patut wadahnya. Inginkah Anda sekalian, istri dan anak Anda menjadi balaman neraka? Kalau ingin, silahkan, modalnya yang haram. Ada orang yang modalnya halal, kerjanya yang haram. Ada modal halal, kerjanya haram. Ada. Contoh, modal halal, kerjanya tidak pakai akad yang sah. Modal halal, dagangannya dagangan yang fasidah, yang tidak sah. Ada orang yang modalnya halal, usahanya tepat, setelah berhasil tidak melaksanakan kewajiban dari hasilnya itu, zakat tidak dibayar, infak tidak dilaksanakan. وفي أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. Ada di antaranya orang kaya, halal modalnya, bagus cara mengerjanya, tidak mengenal jirannya yang sakit, yang memerlukan bantuan berobat. Dia simpan hartanya, dia gunakan untuk pribadinya, tidak melihat lagi tetangganya yang susah, yang mendapat kesakitan untuk berobat tidak bisa. Ada sebagian begitu. Semua itu adalah orang yang rugi dan akan binasa. Karena orang itu tidak mensyukuri nikmat Allah harta. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Kembali kepada tujuan asal. Jadilah diri kamu warisnya Rasulullah, yaitu menjadi ulama warathatul anbiya dengan menuntut ilmu bersungguh-sungguh. Bawalah anak cucu kita ke jalan ulama, jangan jalan dunia. Karena ilmu mirasul anbiya, adapun harta mirasu Syaddad wa Qarun wa Fir'aun. Menurut jawaban Sayyidina Ali karramallahu wajhah kepada Rawafid yang datang menanyakan kepada Sayyidina Ali, "العلم أفضل أم المال؟" قال رضي الله عنه، "العلم أفضل من المال." قال، "لماذا؟" قال، "لأن العلم ميراث الأنبياء والمال ميراث شداد وقارون وفرعون." Mudah-mudahan kita dan anak-anak cucu kita jangan menjadi warisnya Fir'aun, Syaddad dan Karun. Jadilah warisnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ilmu agama yang fardu ain mulai balig berakal dituntut ma'rifatullah. Ma'rifatullah paling mulia dari segala fak ilmu agama yang lain karena hubungannya makrifat kepada Allah. Tidak ada yang lebih mulia selain Allah. Maka ilmu yang hubungannya, jurusannya kepada makrifat, ilmu paling mulia. Artinya, orang yang menuntut ilmu makrifat, pangkatnya tinggi di sisi Allah, gajinya luar biasa. Apabila sebaliknya terjadi, orang menuntut ilmu susah, padahal ilmunya makrifat, maka tentu ada kesalahan di dirinya. Boleh jadi dia menuntut ilmu makrifat untuk bermegah-megah atau untuk mencapai kedudukan kursi di DPR dan lain-lainnya, atau sebagai-sebagai daripada yang bukan ikhlas. Atau dia menuntut makrifat diisi perutnya dengan makanan minuman yang haram, atau dia menuntut ilmu makrifat Memakai satu pakaian, selembar pakaian yang haram, bagaimana dia diterima Allah? Kalau mat'amuhu haram, malbasuhu haram, masyrabuhu haram, fa anna yustajab. Sadar semua umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sadar. Siapa lagi tukang gembira Rasulullah selain dari kita? Siapa lagi? Siapa lagi yang menggembiraan Rasulullah selain kita? Kalau kita hidup menggembirakan Rasulullah, insya Allah zuriat kita akan demikian. Tapi kalau kita sekarang menyusahkan Rasulullah, zuriat kita demikian juga, naudzubillah. Wal baladut thayyib yakhruju nabatuhu bi'izni rabbih, walladzi khabutha la yakhruju illa nakida. Banyak orang nuntut ilmu mundar-mandir, mundar-mandir cari duit, karena dia itu bukan ilmu manfaat yang ada di hatinya, atau memang waktu dia menuntut ilmu tujuannya memang duit. Man kana yuridul ajilah ajjalna lahu fiha ma nasya'u liman nurid, thumma ja'alna lahu jahannam yaslaha madhmuman madhura. Wa man aradal akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum masykura. Kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik, wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Orang yang sudah mendapat ilmu manfaat dari Allah dan dia mengamalkannya ikhlas, luar biasa. Hanya papantangnya apa yang disebut di Quran. Walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'anal azim. Rasulullah, engkau udah diberi ilmu yang luar biasa. Papantangnya, la tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fih. Jangan menoleh, jangan tertipu, jangan terpengaruh dengan orang-orang yang luar biasa keduniaannya, tapi dia jahil. Kita udah diberi ilmu yang manfaat, diberi amal yang saleh, lebih baik kita dari mereka, lebih besar nikmat Tuhan kepada kita dari mereka. Oleh sebab itu kita jangan tunduk dan menjilat dan menghampiri kepada mereka. Apabila mereka datang, waspada. La tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fih. Itu fitnah. Tetapi kalau ilmu manfaat dan amal yang soleh, wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Udah demikian, wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka, wal 'aqibatu littaqwa. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، بارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك شر ما قضيت. Sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kita semua disuruh berdoain, meyakinkannya diberi nama kalam. Qadirun, qadirun. Jadi hari ini kita belajar sifat Allah yang bernama Qadirun. Bagaimana kita mengenalnya? Arti dari Qadirun, karena dia bahasa Arab, bahasa kitanya yang kuasa. Jadi kita punya Allah yang puasa. Aduh, untungnya yang kuasa. Kalau jadi bupati, yang dikuasai oleh gubernur. Kalau jadi gubernur, yang dikuasai oleh menteri. Jadi menteri, dikuasai oleh DPR dan MPR. Jadi MPR, DPR dikuasai oleh mahasiswa. Kedaulatan di tangan rakyat. Baik jadi, baik jadi pegawai Allah, duduk di kursi Allah. Ini rumah siapa? Rumah Allah. Duduk di kursi siapa? Kursi Allah. Istana siapa? Istana Allah. Alhamdulillah wa syukru. Nah, tidak ada yang mendemo di kita di sini. Kalau di DPR, demonya tiap hari. Betul nggak? Masya Allah. Hari ini bangku makanan kada? Kada. Wassalam. Alhamdulillah, punya Tuhan namanya Allah, sifatnya Qadirun, yang senantiasa berkuasa. Senantiasa berkuasa. Kalau punya bupati, kekuasaannya 5 tahun lamun kada garing. Lamunnya berpenyakit, 2 tahun diampihi urang. KKN diampihi urang, laporakan ke atasan. Siap. Ulama semunyaan meneken, bupati minta diampihi. Oh, diampihi. Kalau atasannya di Jakarta kada mengampihi, ulama salat hajat. Minta dimatii semunyaannya. Dipimpin oleh Guru Suk. Alhamdulillah, nikmat Tuhan lawan kita. Kalau udah dapat ilmu agama yang manfaat, apa kata Allah? Wa kana fadlullahi alaika azima. Orang-orang yang dapat ilmu manfaat, fadlullah alaika azim. Azim itu sighat mubalaghah, wazan fa'il, luar biasa besarnya. Siapa yang mengatakan luar biasa besarnya? Allah. Allah. Kenapa orang yang sudah dapat luar biasa besarnya mencari yang sing cili-cili ai? La tamuddanna ainaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal linaftinahum fih. Wa rizqu rabbika khair wa abqa. Nahmadullah wa nashkuruh ala an ja'alana min tullabil ilmi syarif wa khuddamil ilmi syarif, wa insyaallah nakun min warasatil anbiya wal mursalin, insyaallah, wa nuhsyar fi zumrati al anbiya wal mursalin, insyaallah. Maka mustahil yang lemah. Sama sekali Allah Ta'ala tidak mempunyai sifat lemah. Orang yang susah, Allah kuasa mengkayakannya. Orang jahil kuasa maalimkannya. Orang yang hina kuasa Allah memuliakannya. Jadi si jahil, si hina, si susah, orang sakit, kuasa Allah menyembuhkannya. Maka semua yang empat dan lain seumpamanya, jangan berputus asa kalau udah tahu Allah bersifat qadirun. Yang sakit jangan putus asa karena Allah qadirun, menguasaiku untuk menyembuhkan. Yang jahil jangan putus asa, Allah kuasa maalimkan aku. Ujar guruku bahari, jangan basudah sekolah kada paham, jual kitab, kawin. Bulik ka kampung, mak, ulun kada bawa kitab, ulun membawa babakuan, yaitu cucu. Gara-gara putus asa, kada mengerti. Itu putus asa bahaya. Ah, itu. Wa man yaqnatu min rahmat rabbih illa dhallun. La taqnatu min rahmatillah. Tuntutlah ilmu. Itu Ibnu Hajar menuntut ilmu nahu puluhan kali belajar Jurumiyah kada ngerti. Maka beliau duduk sendirian, termenung melihat kawan-kawannya sudah luar biasa jadi ulama besar, tapi beliau jangan ulama, nahu aja Jurumiyah belum mengerti. Duduk sendirian, melihat akan semut membawa roti, mencari kawannya sebanyak mungkin untuk membawa roti ke atas. Itu ada lubang di satu tihang. Begitu naik, kalapasan berataan, jatuh roti tadi. Dihitung oleh Ibnu Hajar, satu. Datang lagi temannya membantu, naik, jatuh lagi, luru, siji luru. Datang lagi temannya membantu, naik, lebih tinggi dari yang tadi, jatuh lagi, telu, papat, lima, enam, pitu, walu, sanga, hangit. Dihitung terus, 11, 12, 13, 14, sampai 100 kali, baru sampai maksudnya meletakkan roti ke tempat yang ditujunya. Ujar Ibnu Hajar, samut aja 100 kali. Kalau kada hasil maksud, kada ampih. Aku hanya 10 kali mengaji Jurumiyah, kenapa jadi pengoler, jadi handak baputus asa, handak kawin. Ya, kebanyakannya kaya itu, tak nuntut ilmu kada paham, baik kawin jar. Nyata 2 tahun pokoknya anak. Itu ada nang 6 bulan aja beranak sudah, setor bedulu. Artinya menuntut ilmu mandak di tengah jalan. Ada nang hebat lagi, kananaknya handak tamat sekolah, ujar umanya abahnya, unda handak sikap pakoleh cucu. Abahnya umanya nang maampihi sekolah. Jadi nang anak liur ulun lawas nita. Nah, itu ngarannya muttafaqun alaih. Abahnya umanya bungul, anaknya mawaris di bidang bungul. Jadi jauh dari Rasulullah. Rasulullah urang alim, bu'ithu mu'allima. Kalau kita jahil, jauh dari Rasulullah. Hai urang nang jahil, tahulah dan sadarlah di mana kedudukan kalian terhadap Rasulullah. Dekatkah dengan Rasulullah atau jauhkah dengan Rasulullah? Orang alim dekat sama Rasulullah, orang jahil jauh dengan Rasulullah. Kalau sudah kita alim, bini alim, anak alim, minantu alim, masya Allah. La tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fih wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Allah Ta'ala itu kuasa. Bagi orang yang pangkat tinggi, jangan sombong. Allah kuasa maampihi pangkat. Orang kaya, jangan sombong. Allah kuasa mengambil kekayaannya. Orang sehat, segar bugar, jangan sombong. Allah kuasa mengganti dengan sakit mendadak. Kada sedikit orang yang segar bugar, sekalinya stroke seluruh badannya, koma. Jangan sombong, hai orang yang tidak punya penyakit. Jangan sombong, hai orang yang badapat duit saban hari jutaan-jutaan. Jangan sombong. Orang yang berpangkat, jangan sombong. Orang yang keturunan yang baik, jangan sombong. Innahu laisa min ahli, innahu amalun ghairu salih. Wala taghtarra bin nasbi wala bikana abi. Laisal fata man yaqulu kana abi, walakinnal fata man yaqulu ha ana dha.